Nos a invita señora Evelyn Wever-Croes pa un reunion publico pa e duna cuenta en cuanto Arubahuis, en cuanto investigacion cu tin andando pa cu Besaril. Pakico mi ta bisa esaki ta un hipocresia? Pakico tin te maken cu hipocresia den e caso aki? Pasobra e contesta di señora Evelyn Wever-Croes ta, tin un investigacion canando, anto pa e motibo ey no por papia di e caso na momento aki. Anto na mesun momento, na mesun momento bo ta wak den reunion publico tras di reunion publico con señora Evelyn Wever-Croes ta papia di e caso di Benny Sievinger. Ta un hipocresia, ke men bo por papia di un caso si y di otro caso no. Es mas, e caso di Benny Sievinger ta serka hues. Anto tin un prinsipio hurídiko ku ta yama sub judice. Busk'é riba Google pa bo mes. Investigá pa bo mes. Bo no ta supos di ta papiando di esei. Pero mientras tanto e no kier papia di e kaso di Besaril, probablemente pasobra mester tapa yen kos ainda, mester fix yen kos ainda i ta spera ku e kaso aki no lo ta dia erg na final di dia. Despues ku a shrub tur kaminda. Esei ta e bottom line di e kaso aki. E ta bai mas leu pasobra bo ta wak ku señora Evelyn Wever-Croes ta violá e prinsipionan mas básiko di nos sistema parlamentario. Un minister ku no kier bin duna kuenta na parlamento. Bo ta wak e mesun kos ku señor Glenbert Croes ku ta haya un karta unda ku parlamentarionan kier un reunion públiko ku señor Glenbert Croes, e no kier bin pasobra supuestamente e kaso ta andando ainda. Anto bo sa kiko ta e mas pió di ful esaki? Bo tin un presidente di parlamento ku ta apoyá e kosnan aki. No ta promé biaha. Nos a wak ful e kuestion di openbare bijeenkomst. E ta e mesun idea. E presidente aki ta defendé e openbare bijeenkomst ku no ta reglá niun kaminda, ku no tin base legal, pero nos a wak no ta e úniko kaminda ku hendenan aki ke traha sin base legal. Nos a wak tambe den pasado. Nos a wak den e kaso di Marisol kon nan kier a spearfish Minister Marisol sin ku tabata tin quorum den Parlamento. Esei ta e realidat. Esei ta kon kier goberná e pais aki.